Halo guys, jumpa lagi bareng aku Fatkur Makalah. Masih sama. Kali ini aku juga mau main CTR. Nah, kalau untuk kali ini aku mau nyobain yang di es guys. Nah ini Blizzard buff. Oke, kita ambil 5 dan tetap pakai hard ya. Dan oke, karakternya ini aja, si kangguru gila ini ya. Dulu aku pikir ini anjing guys, ternyata kangguru. Terus pakai style drive, soalnya style drive itu paling mudah buat maintain nose ya. Kalau yang speed itu kalau udah level lebih atas dari drift, karena aku belum nggak terlalu jago-jago amat, masih pilih drift aja. Oke, ini dia. Sip. Oke, bagus banget guys, bagus banget ini. Sip, mantap. Oke, maintain kecepatannya bagus banget. Untung ada bom, jadi nggak kena roket. Oke, mulus banget guys. Terus aduh, ada banyak hijau guys, tapi gak apa-apa. Oke, mulus guys. Oke, mulus. Aduh, apinya habis. Nggak apa-apa, masih juara 1 guys. Tidak ada gangguan dari AI emang kampret guys. Kalau kita ada di deket-dekatnya itu pasti aja dapat rudal, dapat apaan aja dah. Kalau udah memimpin di depan gini mah enak. Wah, lumayan mulus. Bagus. Oke, segitu aja guys. Di lain video kita main ini lagi dengan beda track. Bye.